tinoro phai sokojak sini White district ni YTM ni in charge borang ganang sini Sar Subas tei tongo sini central YTM ni member sini Takuk Binakel tei joto YTM ni tei tongo sini oro YTF block committee ni working president Raju tei sini 2000 sini mungjak borang ganang Sar Raju Jomotia tei tongo joto sini YTF ni warriors rok tei ang tongo telamra YTF block committee ni president जों दिनै तेलामरा YTF block committee ni Khamarbari ADC Blaze tei South Pulinpur ADC Blaze ni khobjak जों bubagra ni dagi mungbai hainai sini Lok Sabha chongmani ni tui Maharani Devi Singh Debormano tobang bubai koplai khainani bagui जों दिनै oro jotto Chika bodol Buma bodol parents party khlaiui जों dur khlai tongo tam hmale जों saimano gobangma sini Tripura saroni jingjal dukho kosto जों 70 bosor dhore जों rajnitik thungjaka aboni yognan bani जों tabo khoroksa sini hani Maharani no sini puskang chongmari o koplai khlaiui sini dukho kosto birman nongno parliament o thang kok sanan bagina जों tabo gobang budbai koplai khairoknan bagina जों para hamchai rogo जों hawai mung khlai hambai আচ্ছা अब tabuk tole kubangma bororo angle BJP no bu chiroya hanoi samai tangmai rok bo haironon drok bomuti ke manage kaine actually omo haisi जों je tabuk bubagra agi bo sawo prothom chimi saitung bubagra je borok sini Tripura sarongni bagui constitution solution faifainai সাংবিধানিক অধিকার রিনাই ববাইনো বুবাগ্রা talui samung tangnai hinsau ge जों saimangka thanai talni 28 tarik simi 2 tarik jora जों bormora hunger strike khaikya जों abro saimankha je 2 tarik o India government nungui haka जोंनो gobangma sini je Tripura sarongni manthai soktai tongmani abo kaisa accord sainingkha India government Tripura Sarkar tarpore Tripura motha khlai जों saimano ajagao gobangma sini Tripura sarongni land allotment tongo education tongo economics development tongo abo hai khlai जों accord sainingkha abono जों implement khlainani bagino जों godalai samungma tangnai jehetu जों Maharani no jodi sano जों oroni koplai khe rohman khangkai sini Tripura sarongni je birman tongmani dukho kosto tongmani parliament o thangai kok sanani bagino India government no jehetu जों India government bubagra no ringin hakaba जों tabuk abono जों dire dire khlai jotono thansa khlaiui जों samungma tangnai te kaisa sungan musugo Tripura motha je khai tongnai ro tabuk BJP ke vote maronai BJP ko vote bola hai he gobangma borok BJP ni fulfill khaya ngani chance tong bo BJP ko vote ro haba BJP ko no tongrok paine omo hairo ko kasari tongta ge borok no bahai ke tewaise fulfill na honai ba omo hairo ko kasai tong bo hairo no na bubagra to agibo sawo je সাংবিধানিক অধিকার নাই সাংবাদিক অধিকার যেহেতু কনস্টিটিউশন সলিউশন নাই ববানি গদালি samung tangnai hinsao je lukurok baksa na BJP ko thang pai jaga ni ta gobangma borok na जों to party kotoria sini bagai aboron kasana musungo sini jati si kotor जों jehetu जों party no torjagui tongino जों 80 bosor 70 bosor thungjagui tongkha je jara sungtone borok sungna musungo norok party kotoria haidi जों thansa khlaiui buskangi chongmario podbo barok bu divini जों buagare no Maharani no kaplai khe rohnai engke aroni bisingo ang te kaisa koina musung phiro जों party ni jodi torjagui tongkhangkai sini je সংবিধানিক অধিকার जों mayangnai bubagra norok saimano Tripura sarongni bagui manthai soptani bagui chaya nungya khlaiui asuk bosor khlai phai tongo ebong khlaibo tongo abonang koinai norok thanjakai samung tangdi jati si kotor party kotoria aboni bagino norok haino hai kok paithago koipiro जों je bubagra sawo bubagra rajatin ma cholinai जों ese Tripura motha party जों Tripura motha bubagra ni sanamjak bubagra ni kokti choli